Es costul gul bhfuil mid beo tíoí bibdían seo ag léomh na nuíochta as éidirn don 8 láidíag mí gheireadh fór 2016. Tá an scanal faoi na mórgáistí rianúchain ag leannacht a raibh faoi lán seoil bhí cheart mar rábhéitis agus is cosúil go bheiteach an scanal bheiteach tionchar a bheitthe ag an scanal isteach samach le 50,000 duine slán na scéalaí sin méid mai. Is cosúil gur díbríú na mílte únéirí tithe amach ó na mórgáistí rianúchain go héagórach agus go mí cheart. Agus go bhfuil rionta go fóil nach bhfuil isteach go bhfuil siad ag gíoch rótháiligh. Sin is caithfeá go bhfuil focail níos fearr sin. Tá moch an éalóir go seo agus tá sagam gurfií sin an Rais róáir de ghearra bhairiocht de ghearra, an niomarcha a ghearra. Okay. Go bhfuiltar ag ghearra an niomarcha orthu. Tá an droch aimsir ag leannacht a raibh ní pictiúr maithe mar tá sé an bhile ach feicisiúh na paracóirí agus na tochailtóirí ag tochailt sér de tarsúl sa pictiúr sin ná daoine aibre ag glan a crín a hit agus leag línte cóchta ganda chaine. Ach tá an droch aimsir ag leannacht raibh is cosúil agus dá réir sin tá seans mór mai go bheiteach droch chaithí a bheith aice an obair fóirithinte. Agus is mór dúchláin dar leis na BSL na línte cóchta tá tití timpeall na tíre. Mar sin féin ní dóigh go mbeidh an tír in an chúnamhalorg ón Aontas Eorpach. Well, tá uachtar an Mheiriceá ag leannacht a raibh lena líomhaintí. Dúirt sé go raibh sin ceann eile anois bhailim a lorg. Hiú sé agam sílim. Go bhfuil tíre éige na go lóise éire sa liste ag baint míleas na stáitianta. Deir sé go bhfuil postnaí na stáitianta ag bogadh ar léir go dtí na tíre eile seo. Tá táirgí á ndéanamh sa tíre sin agus an sin á níl arás isteach na stáitianta. Ní cheadóidh mé sin I dtéir an túsal Trump.
mar sin féin tá rialtas na héireann ag diúltó do líomhaintí Trump i le cánach corporáidí. Thug sé le fios go mí cheartas cosúil go raibh éire tí ráta cánach corporáidí a laidú go hocht fan géad. Béidir. Caid ar an aimsir, bhfuil ba sé tirim sa tosach ach tuchaí scámal isteach le peistí báistí agus cad é focail atá Brádan. Brádan. Ag teachtasteach ón deisceart. An Brádan agus Ceomhrán, muidir sagam. Tá ír uachtarán na Stáit Aontaithe Bill Clinton ag tuairt ráha go bhfuil glúiseacht an náisiúnachas timpeall an domhain tí na héachtaí agus na gaisce mar cóan tú bhéil ferste a chur ar neamhní farir go sean má bhfuil an ceart aige. Tá beirt imleoirí rugbaí le chur ar a dríal as bhean éigniú I méal ferste a deir brethebh. Tá mílistí sa tíre go rá go bhfuil siad le cúnamh na Stáit Aontaithe tar éis an Stát Islamach tar éis bua a áil ar a Stát Islamach in Raqqa. An ceann is fearr feite acu agus tá Stát Islamach sáirithe acu is cosúil. Thaisteal. Tá partnéireacht idir Bombardier agus Fahach an Airspace. Airspace. Airbus chun 1000 post I dús ceart éireann chosint. Tá príomh-oifigeach nua ag Ryanair. Agus deir sé go bhfuil toisc mór a bháin aige mar thosaíocht agus sin an teannas idir an cólacht agus na píolótaí a bhuailú. Ceap go leor. Bhí an bua ag chathair Chorcaí chomórtas Sachar a réir. Tar éis dóibh críocht nuair chóscóir náid in náid le chathair Ghuire. Rugby, sa chás seo rugby na man. Ba cóteálaí nua ban na héireann ag gobar go páirte aimsireach ach ag clúdú freagrachtaí lán aimsire
agus í nó é chunir sé bhí. Ní le bhaithas sin bhfuil. Ines agam gé Jacob Stockdale agus cosúilgan nimríonn sé sachar rugby do óla sían a thuispán tus sport mar a aithríonn an gáda i rugby na héireann bhain féiltiúil. Sasannaí ag bo go héireann agus neamhhuiscint ag agarthóirí an Irish Times faoin difriocht idir punk agus fleiscín. Ní fleiscín tal go idir gur bé cama as gaige. Camóg. Camóg. Sin gachrod a bhhain gohfuil me ag ggéire fánacht na focail seo a chuineáil i mé intin. Briscar noch, cnágur noch. Neamh eiste duine a bheith neamh eiste mar hampla nó bád nó long. Éifeochtúil, cinúint, líontán sábhála, bréagás níos agus ceart bhíal. Agus sinna méid tásúil agam go bhhain sé bhúsáid as an barnóíochtas seo don 8 Euro 2017 agus go mbeidh muid an caintli chéile a rís sarabhad. Go dtí sin slán tamam.